Share message dan. Ku message mɛ ɣän go̱o̱rɛ jɛ pa̱ny ni gɔaa ba liŋ ɛ Nuääri. Cär kɛ ta̱a̱ nan la lɛl ni wän. Ɛ ɣän i̱ ciɛrɛ. Kä rom ni kɔn diaal kɔn dɔŋ te kɔn thi̱n kɔn gaat Nuääri. Ruac nan bä lat walɛ ɛ ŋa̱t däŋ. Ɛ mandate duŋ daw a tɔr. Ni da̱rɛ wä diaal ti ɣän ta̱a̱ li̱pä. Ta̱a̱ li̱pä. Kä wä ɛ mandate ŋukä ca ka̱m jɛ mɔ. Tɛ ram mi ci ŋä jiö li̱pä mäth. Li̱pä mäth. Gua̱thdu kɔn dɔ̱ŋ reason ɛ nööŋ kɛ daw a tɔr jɛn ɣöö leŋu. Bä go̱r ji̱ mäth. Kuɛ la wä mi ken kɔn gua̱a̱th ni ŋa̱c ɣöö ɛ mandate duŋ daw a tɔr jɛn leŋu. Li̱emnɛ. Ɛmɛn mɛ cä juɔɔkɛ. Thiaŋ cɛ luny, cɛ ku luny kä. Cɛ luny kä, ko one of the thing ɛ cä thieen jɛ. Daw a tɔr jɛn, tekɛ jɛn ɔ lat ti ŋuan ti tɔ gaat ja̱a̱ni, ti ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir at the very beginning. Kä daw mɛ dan, ram mi ci wä kä IO. Ma ca wä ŋääni jɛ lɔ̱ŋɔ. A ba cu kam ni General Chief of Staff a lɛ ŋu. A jɛ ruacä dan ɛ go̱o̱rä wä dee wä luɔyä. Ɣän min ci tuɔɔk jɛ nɛn. Min luc wur mi cɔal i̱ Daw Ator Ji̱njɔw. Gɔaa ɣöö ji̱n ruac mi biɛ liŋ ni gɔaa. Daw Ator Ji̱n mëë te wur cɔal i̱ Salva Kiir. Mëë cɛ wä kä Middle East. Cikɛ lɔ ruac kɛnɛ Puɔl, cikɛ lɔ ruac kɛnɛ ŋa̱t. Kɛnɛ Bol Mel. Ti wa ca thi̱n jɛ jɛnɛn. Ji̱n, ɛŋu mi guiyi? Mi ken wur cɔal i̱ Puɔl Nam. Mi ken ɛ la̱t. Mɛ te Salva Kiir mɛ te jɔr. Cɛ wä kɛl mi go̱o̱rɛ mi guɛyɛ wä ken ɛ la̱t. Ɛ wä plan ɛ dan ɛ lɛl kɛ wä la̱t ɛ Akobo. Ɛ dhɔn wärä ba seal off. Ɛ bɛ thil border kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Nɔmɔ ken wur cɔal i̱ Puɔl Nam ken ɛ lät. Kumɛ dan the plan was a wä dee yɛ naŋ kä Nasir. Dee wä nööŋ mi cɛ ku cop kä Nasir. Derɛ bi jiɛn inɛ derɛ bä wä kä Akobo derɛ dhɔn nuɔrɛ derɛ you seal off. Dee dhɔn nuɔrɛ kɛɛliw derɛ thil border. Cɛ wä kɛl ɛmɔ a kɛl mi guɛyɛ wä ken wur cɔal Puɔl Nam ken ɛ lät. Ca jiök kä ku biɛn yɛ wanɔ. Ku biɛn yɛ wanɔ. Ku the plan was ɛ wä nɛnɛ tämɛ Nuɔr tɛkɛ kuɛl kɛ kui̱ buny. Nuɔr tɛkɛ kuɛl kɛ kam jäl nan la jäl kɛ kam Pangak. Kɛnɛ lɛr. Cɛ wee rɛw iti. Ca kä pëël ɛ wur mi cɔal i̱ Puɔl Nam. Kä plan ɛ dan ɛ ca ku lɔt ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ca jiök kä ku biɛn i̱ wanɔ. Ɛ Salva Kiir a ku luny jɔw. Tämɛ Daw Ator Ji̱n mandate ɛ wee bɛ gua̱th diaal tëë kɔn ɛ ca plan ja̱a̱ŋ ni wäl. Ɛ wee bɛ kɛ bɛ seal. Ɛ jɛn plan. Ŋäc jɛ wee tha̱a̱ŋ gua̱thni kɔn Nuɔri. Ku kɔn la gɛm kɛ nɛy ti kɔn lar kɛ kɔn thuɔ̱k. Ɛn ja̱a̱ŋ bä tɛ mi gɔaa mi lät kɛ kɛn. Kɛ nɛy ti kɛl kɛl la lar kɛ kɔn thuɔ̱k ti banɛ kulɛ bi yië. Kɛ ɣöö wi̱cdan ɛmɛ tɛ mi te thi̱n. Dee ni kɛn appreciate bä. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ mɛ kua dhɔn Nuäärä kua destroy ɛ ciɛ ɣöö kui̱c kɔn ɛ. Ŋäc kɔn ɛ kuäär la la̱r kɛ jɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ. Kɔn plan ɛmɛ bakɛ lɛl jɛn ɛn. But yɔ banɛ kulɛ bi respond wrongly. Ciɛ mëë kuay la la̱r ɛ good example ɛ ɣöö ji̱n. Raan mi a wee tɛk juey. Ca jiɛ ɣöö juey nan tɛk jɛ kɛ ɣöö jua̱th la kɔm mun dhɔran ɛ malaria kiɛ typhoid. Kɛ ɣöö go̱o̱ni ɣöö bia kulɛ understand. Mi ca wee raan ca wee jiɛ doctor wee raan tɛk juey typhoid. Bi Nuɔr wee, okay. Tɛk juey typhoid ɛ tɛk wäl malaria mi wanɛ ba bi tom jɛ. Amäni diktööri kɔn bä. Mä ram mi ci wä duel wäl. Ɛn ɛmɔ kuɛl cieŋ ɛ ŋuani kɔn kɛ kui̱ ŋuani. Mi la lar kɛ ɣöö juey typhoid ba bɛ tom kɛ wäl malaria. Kuɛ jɛn ta̱a̱ nan te kɔn bɛ dhäp. Bi ja̱ŋ kɔn yɔɔk ɣän bänɛ mɛnɛ bä lɛl banɛ bɛ jiɛɛn banɛ bɛ wä act differently. Mëë ya kɔn ni ɛ ja̱ŋ kɛ 2013. Mëë canɛ cop raar. Ci Nuɔ̱ɔ̱r rɔ bi dol ɛ kɔn a wuu go̱r kɔn ni mi cɔal federal system. Ɛ jɛn bi wen a Jubɛ mëë nak kɛ kɔn kä Jubɛ. Nak kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ni ɛ kɛ wä tɛkɛ federal system mi te kä Jubɛ kiɛ mi piɛn kɛ nak kä Jubɛ. Bi rɔɔd kulɛ thiec nɔ. Cäŋ ɛ dan ɛ bekɛ jäŋ mɛ bekɛ jɛ kä Nathɛr ni ɛ panɛ jɛ ni ɛ wanɛ mɛ. Cɛ lar ɣän mɛ wa̱a̱ kɛ mɔ ɛ wee bä dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ɛ mɛn diet ɛmɛ ca kulɛ ka̱m da̱a̱ a to̱r jɛn. Bä dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä bä thiëël. Duɔ̱ɔ̱p ɛ tɔt ɛ la wee gal kiɛn bunyɛ bä gäk. Cu Nuɔ̱ɔ̱ri wee ɣän Gaja. Nɔmɔ duŋ ji̱ Nathɛr. Ɣän ɛ ɣän luaam mi te ɣä Köpɛ. Ɣän ɛ ɣän luaam mi te ɣä Laŋkiɛn. Ɣän ɛ ɣän luaam mi te wanɛ mɛ. Ɣän ɛ ɣän Gaja mi te ni kä Mathiaŋ. Nɔmɔ thil mi naŋ thi̱n kɛ ɣöö ɛ duŋ ci ji̱ Nathɛr. Specifically ɛ duŋ ci Nyaliɛl. Ɣän ɛ ɣän ram mi te cuali ji̱ Wulaŋ. Thilɛ mi naŋ kä nyi Nathɛr. Ba Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Mi ruac kɔn inɔ ɣän ɛn ɛmɛ duŋ Ciɛ Nyaliɛl. Thilɛ mi naŋ thi̱n mɛ tɛ̈r kɛ Ciɛ Nyaliɛl kɛ kumɛ mɔ ŋi̱i̱ni kɛn kä ja̱ŋ cɛ ku lat. Ɛ jɛn. Ɣän mɛ wa̱a̱k ɛmɔ Nuäär bɛ ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Cɛ lar Ciɛ Nyaliɛl bi wä ruac thok ja̱a̱ni. No. Tämɛ jɛn ɛn ci ku ben ɛn tämɛ da̱a̱ a to̱r jɛn. Da̱a̱ a to̱r jɛn. A jɛn cɛ lar ɔ ɣöö ɣän mëë ca thiec ɛ wur mi cuali Bol Mel ɛ ji̱n da̱a̱w. Kuɔ ɛn ɔmɔ ɣän lät ni interview kɛnɛ tëë kɔn ɛ guiy ɛ ɣöö ba Paul Nam ba replace ɛ kɛn. Mëë wä da̱a̱ wa to̱r ji̱n jakä ɣöö bɛ pass rɛy general tëë go̱r kɛ ɣöö ba la̱th gua̱a̱th Paul Nam. Ɛ ɣöö cɛ wä lo̱c ɣän mëë ci wur cual Paul Nam mëë cɛ dui̱r kärɔ̱. Ɛ ɣöö kenɛ dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä kenɛ seal off. Kɛ plan ɛ ca kulɛ la̱t ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ ɣöö dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä puɔ̱nydɛ ba dhil bɛ thil border kɛ ram mi dɔ̱diɛn. 'Cause that was a plan. But tɛ kɛl mi kui̱ Bol Mel ɛ ɣöö dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ rɔ bi seal off. Kärɛ kulɛ ŋa̱cni. Kuɔ diɛw jɛ Bol Mel kui̱ ɛmɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri gɔaa. Ɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r tɛni Nuɔ̱ɔ̱r mi la Minister of Defense. Ro̱l Buny diɛw jɛ kärɛ ŋa̱cni. But mëë ca moc kɛ answer ɛ wur mi cual i̱ Da̱a̱ wa to̱r ji̱n. Now cɛ believe ɛ ɣöö tɛkɛ wee mi bi Da̱a̱ wa to̱r ji̱n. Bɛ bi seal off ɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ nɛn from day one. Mëë ca Da̱a̱ wa to̱r ji̱n mëë cɛ cɔl. Ɛŋu mëë ci Da̱a̱ wa lɛl? The first thing first, cɛ Mandɛɛŋ cɛ bä. Day one. Cɛ ro̱l nyuɔ̱ŋ cɛ bö. Kuɔ jɛn ɛ cɛ lar ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn business. Ɛ ka̱n cuɔ̱p ɛ wur mi cɔal i̱ Puɔl Nɛm. Wun mi kua̱l a riɛ jɛn ɛn. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Tɛ mi cɛ lar yɛ cäŋ i̱. Tɛ mi wur cɔal i̱ Bol Mel, cɛ gɔaa ri̱cda kɔn nak ɛ luŋni. Ɛn döörɛ mɛn tämɛ cɛ bi la la döörɛ wal ɛ la kaŋ kɛ wuni nuɔ̱ɔ̱ri tëë la kaŋ kɛ kɛn. Yes, ŋa̱c jɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ŋotdɛ kuäär gat in di̱t ti te nhiam naath. Ŋot kɛ kuan a confuse mäth. Yes, absolutely. Kuäär mi lät kɛnɛ kui̱c kɛnɛ. Thilɛ riɛk nɔmɔ. But bi na struggle kɛ kɛ until cakɔ guɔ̱ɔ̱th cakɔ ji̱ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Ca bi lar ni nɛ tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱r Nasir. Mi wa ba destroy in the face of the world. Ikɛ ɣöö nɛ nɛ kɛ ikinɛ rɔɔdɛ guɔ̱ŋ nhiam jiäŋä. No. Ca bi wee ji̱ Pangak ba kä woc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ikɛ ɣöö karɛ guɔ̱ŋ nhiam tɛt. No. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Kɛ ɣöö cɛ thil secret, cɛ thil gua̱a̱m banɛ nyin kɔn lat thi̱n. Kɛ ɣöö mi ca wee lär nɛ yɛ ɣöö wuni te plan mi a ben ɣöö lɛl ni jɛ. Ba wä la̱r gar rɔ kɔn in cien tämɛ ci tha̱a̱ŋ a dee gak ɣä cieŋ i̱ Galuk ɛ ɛŋu lar yɛ ɣöö nɛnɛ general nuɔ̱ɔ̱ri ca rɔ̱ riɛn dee mat ɛ kɛ ɣöö ba wee South Sudan ɛmɛnɛ. Ɔ kä kuɛ liŋ di̱n. Kä ku kɔn gat mɛ ca la bil ŋuni wen. Kä gat mɛ ca mɛ cɛ dhɔran kulɛ destroy kɛ jɛ. Ɛ jɛn wee i̱ South Sudan ɛ i̱ freedom i̱ gaat Junub i̱ ca wee dee kɔak i̱ ca nɛmɛ dee lɛ wee ŋukä. Dee kulɛ gua̱a̱r ni wee bi nuɔ̱ɔ̱r bɛ thuk. Ɛ jɛn cirkɛ gar kɔn ti bi raan wee ɛ ɣän general ɛ ɣän bä rɔɔd ti moc kɛ mi cual ɛ South Sudan nɛmɛnɛ. Rɛy nuɔ̱ɔ̱r kä bɛ ɣän luc rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bɛ wee gar kɔn kula gar rɛɛni ti la White Army i̱ bɛ kɛ bi use no nɛmɛ cɛ rɔɔd bi nyɔɔk tuɔɔk. Bi wi̱i̱ rɔɔd wä jakä wee cien tämɛ tɛn i̱ nɛɛn raar ni. I̱ cɛ ku gɔaa. Ci gaat nuɔ̱ɔ̱r rɔɔdiɛn mat i̱ kɛ wee tɛkɛ South Sudan mi ba wä ka̱m raar ɛ kɛn. That's bullshit. Forgive my language. Kari. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Te mɛ wur mi cuali bo̱o̱th dieu. Cɛ lar South Sudan ba käm raar. Cu ja̱ŋ diaal kä Juba conference cukɛ mat kɛ jalap. Kɛ ŋäcni your history, huh? Mëë cɛ bi ben kä Anyanyas. Ci nuɔ̱ɔ̱rä wee nɔw kɔn bi na nyieeny kɛ jalap. Kɛ ɣöö banɛ te wee mi cualɛ South Sudan ci ja̱ŋ wee nɔw. Mëë nyieeny kɔn kɛ British. Ci nuɔ̱ɔ̱r wee ca dhɔrɔ ya bi colonize. Cikɛ nyieeny ci British cuɛ kulɛ wä terɛ ja̱a̱ni kä Barkɛ Dhɛl kuɛ ko̱r kuɛ la wä ka̱p rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Tämɛ te kɔn kɛ more than 100 years. Wil na kɛ ja̱a̱ŋ hey wec bɛ gɔaa no wec bɛ jiääk. Ɛn ɛmɔ bɛ kulɛ mäni nɛy. Kɛ mi wä mi na naŋ 100 years ni mɛ nyieeny kɔn kɛ British kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mɛ canɛ win. Mëë canɛ win. Canɛ Liŋli̱th canɛ joc. Cu Liŋli̱th cuɛ rɔɔdɛ moc kɛ tin ci kulɛ tuɔɔk ɛn tämɛ la district ni. Cuɛ kɔn la rɛy ja̱a̱ni kɛ ɣöö kuɛ riet kuɛ la wee nööŋ. One of them was Makal. Ko̱rɛ ba bä nööŋni Guɛk Mundɛŋ. Nööŋ kɛ jɛ ni kɛ duɔ̱ɔ̱p Makal. Ŋäcni your history, huh? Guɛk mëë nak jɛ Liŋli̱th ɛ Liŋli̱th mi jiɛn kä Makal. Cuɛ Guɛk kulɛ wä ni rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö gua̱th tëë la mëë nyieeny Gawär kɛ ɣöö tëë ko̱r Gawär tëë ko̱r mi di̱t mi ca tɛɛr ɛ kɛn. Ko̱r ɛmɔ kak wee Bo̱o̱r kɛ kui̱ Bo̱o̱r ni. Ŋäcni your history, huh? So ɣän dhɔr a gua̱a̱mɛ leth ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn cia nɛn ŋa̱t ɛn ciɛ ɣöö tɛkɛ ŋa̱t ɛn leth ɛlɔ̱ŋ. Mi lar ɛ yɛ ɣöö wur mi cual i̱ Dawa Torjɛn mi nööŋ ni jɛ ɛ ɣöö bɛ unfinished business. Mëë ca ka̱m Puɔl Nam. Bɛ bi na cip. Ku la wee mi ji̱ Nuäär mi te wanɛ liŋɛ. Banɛ dom däär ɔ. Gari gat ca lɛl bi nyɔk nä cieŋ gari. Guɔ̱c kɛl kɛɛl kɔn ci duɔth. Ma bany nä piny ɛn a thil a bany kɛ kɛ. Wä da bany kɛ kɛ. Komin baba lɛl mi la baba rɔɔdiɛn bi tɛt piny. Rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ moc kɛ tham. Mi la ba rɔɔdiɛn bi bu ɛ la lar kɛ dɛŋ. Mi ba rɔɔdiɛn bi tɛt piny rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ ba rɔ lɛ wä tɛt piny rɛydiɛn. Thilɛ dho̱rkiɛn go̱o̱r kɔn ɛ lakin ɛ dho̱rkiɛn kɔn a thɛr ca dee kɛn. Ɛ dho̱rkiɛn ɛ kä waŋ. Ko ca dho̱r ca gaat Nuɔ̱ɔ̱r dee bi juɔc dɔɔk dho̱rikiɛn. Kua wunikiɛn kulɛ bi cieŋ rɛy wei ku gaat Nuɔ̱ɔ̱r kulɛ li̱w rɛy duaar. Ba ruac mi gar ciɛ thuɔ̱k gɛɛr. Kɛ ɣöö ca kulɛ nyuɔ̱th kɔn ɛ wuni kɔn ɛ di̱t ɛ di̱t kɔn. A ɣöö jɛn tëk a ci lɛl ben ɛ kɔn din. Mi ji̱ ram mi cuŋ kɛɛl kɛ kɔ. Man ni tetdu kä ruac lan ëë. Mi ji̱ ram mi tek kä refugee camp wä kuɛɛr kɛ tɔŋ. Wä kuɛɛr kɛ tɔŋ yio̱o̱ dhiec ti bi ji̱ kɛ kuɛɛr cu kuɛɛr kɛ ji̱ kɛ tɔŋ tɔ. Bikɛ bä ka̱m nɛy. Suppose nɛ kɔn kɔn tekä America ko̱r mɛ dee luäŋ kɛn. Lakin majority cikɛ confuse. Ma lɛ to say this. Ko ca kɔn confuse ŋa ciɛ ji̱n ci confuse. Ala wä nɛ kɔn kɔn kula bi ɣän cual South Sudan nɛ mɛnɛ ca dhɔran ca ŋa̱r ŋa̱r. Ni kä wur in di̱i̱t guan wä thuɔ̱k banɛ lät. Ɛ jɛn banɛ kula bi raar rɛy ri ɣän ɛmɛ. Ko duŋ thil wee ci gua̱n di̱t cɛ na jiö South Sudan. Nikɛ 2008 South Sudan. 2000 mëëdan cɛ na jiö yɛn li̱mnɛ. Li̱mnɛ la̱tdɛ wee ca ber ca cuŋ. Mëë ca ber ca cuŋ ya jiö gua̱n di̱t na ci gua̱th i̱ cop cɛ na jiö no li̱mnɛ kɛ until ci na wä kä 2015. Ko bi na wä kä election ɣän bä election bä wä naŋ. La̱tdɛ yom lɛlɛ na ci election aŋu cɛ wä luɔk. Ɛ jɛn ɛ go̱r kɔn ɛnɔ. A jɛn tekɛ general kɔn bi raan ben. Ɛ ɣän cualɛ general ŋa cak rɔk mat kɔn ɛ ŋa ɛn tämɛ ba kɔ Salva Kiir ba kɔ ku joc kɛnɛ ŋa. Kä ja̱ŋ diaal a rɔ mat. Ɛ ɣän ci mi waŋ ɣän nɛn a jɛn ɣän cualɛ Galuk i̱ thilɛ kɔr ɣän thilɛ ja̱ŋ i̱ ba wee ɣän tribal person. Okay, Salva Kiir ɛ ja̱ŋ. Paul Nam ɛ ja̱ŋ. Mɛ cualɛ Adaw Aturjin ɛ ja̱ŋ. Chief of Justice ɛ ja̱ŋ. Finance ɛ ja̱ŋ. Nɛmɛ ja̱ŋ nɛmɛ. Ɛŋu ci ja̱ŋ a lat ɔ? Ɛn weri ɛ no no ɣän mi waŋ ɣän nɛn. Mi waŋ ɣän nɛn. Jälɛ kɛ dee ni kä thilɛ ja̱ŋ mi dee thi̱n thilɛ tɛɛn mi dee thi̱n. Baŋ jiɔk ɣän tribal. Really? Kän tɛ̈t ɛn täämɛ tekɛ kä Pangak ɔ, ŋu ci kɛn ɛ lar i̱ mɛ ca gaat kɔn ŋu juɔc dɔɔr kä Pangak ɔ. Ɛŋu ci kɛn ɛ lar i̱ wee ɛ kɔn ci nɛy dee wä ro̱o̱l Nuäärä i̱ kɛ wee kɔn cual nɛy Agulɛk. Ɛŋu? Biɛl ɛ bi lar wä Nuäärä ɣän ɛn täämɛ ci dee wä nyieny ro̱o̱l tɛ̈t i̱ kɛ wee ɣän mi wa̱a̱ wä ro̱o̱l tɛ̈t ba ŋä guiy la wee ɣän ɛ ram i̱ tuay. Ɣän ram i̱ tribal yɛn ɛ ŋa̱th. Ɣän i̱ ji̱n ɛ mi ji̱ Nuäär mi lo̱w mɔ la̱t kɛ rɛy Nuäär mɔ ci mɔ cakɔ lar kä Nuäär ɛ kɛl. Ɛ ɣöö Nuäär bɛ dhil cuɔ̱ŋ la kɛl. Ci ɣän kua̱ tɛ̈th lɔaacdä mi di̱i̱t lar jɛ Nuäär i̱ diaal ti kɔn i̱ lätdɛ bum wäär kɛnɛ cieŋdäär. Kɛ ɣöö Nuäär bɛ dhil cuɔ̱ŋ ala Nuäär kɛl.